الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Nou ena notes la, bann frer ki zot kapav pran notes, avoy enn 8 kote madam touzour, e ena apepre enn 22 isi, zot kapav pran notes la, e nou pou fer zot gagn li atraver, mo pou met mo nimero telefonn la, mo kapav avoy zot li par WhatsApp osi, pena okenn problem, inshallah, semenn prosenn nou pou regle sa problem de prezantasion la, zot pou trouv li anmemtan ki mo pe, selman, tout fason, li an arab isi avek mwa, alor li pa pou tro benefisie zot, parski li an arab. Me notes la, li an franse, e ena li an angle osi. Seki oule an franse oubien an angle, li kapav dir, donn mwa li an angle oubien an franse, nou kapav avoy li an franse oubien an angle. Nou ena notes la an toulede langaz, inshallah. Bismillah. Nimero 1. Arkanul Islam. Pilie Lislam. Mo kone ki nou tou, zot kone, pa pou kapav rant an detay. Bann detay, dimoun ki anvi rant dan detay, mo pou dir zot ki bann leson zot kapav al ekoute, zot anvi rant an detay. La, nou pa pou rant an detay. La, nou pe koz Arkanul Islam. Tou dimoun konn Arkanul Islam? Ale, bann zenes la, koumans reply avek mwa la. Arkanul Islam. Ki ete sink pilie Lislam? Mem pa kone, reponn touzour. Ale. Hein? Shahada. Apre? Namaz. Apre? Roza. Apre? Hajj. Apre zakat. Ale, la premie pwin ki zot bizin pran kont. Sa repons la pa bon. Enn dimoun rant dan din. Bann la dir li koumsa, ena sink pilie dan Lislam, shahada, ou bizin fer shahada. Apre bann la dir li namaz, roza, hajj, zakat. Li dir wi. Personn pa pe dir li ki li bizin etablir sink fwa swalat, zot pe dir li swalat enn pilie. Li dir swalat, namaz enn pilie, oke. Islam ka panch bunyad hai, roza, shahadat, kalme shahadat, roza, namaz, hajj, zakat. Li dir wi. Namaz, korek, namaz enn pilie. Selman, li pa pe konpran ki li bizin sign enn kontra. Ki kontra li bizin signe? Ki mo bizin etablir sink fwa swalat. Tou kiksoz sanze dan konpreansion sa nouvo mousalman, oubien mem nou bann zanfan la, aster la, la, fer kouma nou dir, ki premie, deziem pilie, premie pilie, shahadat. Bizin fer shahadat. Nou bizin lir ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Sa premie pilie. Deziem pilie ki ete namaz, oubien etablir swalat? Dir mwa. Hein? Li fer diferans. Savedir kan nou pe prezant Lislam mem, nou pe mal prezant Lislam, kot dimoun la pe krwar ki, ah, namaz, wi, sink fwa namaz, e ena dan Lislam. Non, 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 non. Deziem pilie dan Lislam, se establish prayer. Se iqamatus salah. Rasul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Buniya al-Islamu ala khams, shahadatu an la ilaha illallah wa anni rasulullah, wa iqamatus salah." Etablir swalat. Dan Koran, pena ditou ki swalat. Ena swalat dan Koran? Ousa ena iqamatus salah, etablir swalat, ki ena? Letan sa nouvo mousalman la, li rant dan din. Letan li rant dan din, nou fini fer li lir kalima, kan nou pou explik li ase ki prosenn travay ena pou fer, ki nou pou dir li? Aksepte namaz, ouswa nou pou dir li etablir sink fwa namaz? Ki bizin dir li? Li fer diferans. Ou dir enn dimoun, zakat, li enn pilie, ouswa donn zakat enn pilie? Zot kone ki diferans ena ant zakat enn pilie e donn zakat? Isi, se enn statement only, se zis enn statement, enn fraz. Isi, se enn requirement. Diferans ki ena ant, ekout bien la, ant namaz e etablir namaz. Isi, ena verb ladan, ena enn aksion pou fer, ena enn requirement, mo bizin fer sink fwa swalat. Isi, ena namaz obligatwar. Kler la? Sa pwin la inn kler pou zot tou? Savedir nou fini konpran sink pilie Lislam, se pa kalma, roza, namaz, hajj, zakat, non. Se shahadatu an la ilaha illallah, bizin fer shahada, wa iqamus salah, bizin etablir sink fwa swalat, e pa existe etablir de swalat. Wi, enn dimoun inn fer tawba, konbien bann ane li ti dan dezobeisans Allah, aster nou pe travay ar li, nou dir li koumans fer maghrib dousman, dousman, sa pena problem, sa se tadarruj. Me konpreansion, se sink fwa swalat ki obligatwar, pa trwa fwa swalat ki obligatwar. Pena ki mo pa'nn gagn letan fer swalat zordi. Pa existe. Kaza, pa existe. Kaza swalat, pa existe. Kaza, kan mo rant lakaz, mo pou fer namaz Zohar. Pa existe dan din sa. Dan din, ena enn dimoun inn bliye fer namaz, li ranplase, enn dimoun inn dormi, kan li leve, li ranplas so namaz. Zis de. E sa, kan nou fer namaz, nou pou trouve. La, pou lemoman, nou pe koz, premie leson azordi, se sink pilie Lislam, nou tou konn li. Mwa, mo notes ki mo pe azoute dan zot konesans, se ki ena diferans ant enn statement e ant enn requirement. Kan nou dir shahadat, namaz, roza. Fek mo dir enn dimoun vini la, mo explik li Islam. Mo dir li, ou kone ena sink pilie dan Lislam. Ena kalma, ena namaz, roza, haj, zakat. Ou aksepte? Li dir, mo aksepte. Ki arive? Li rant Islam la? Ou sa li bizin, nou bizin dir li, to bizin temwagne. Pou to rant dan Lislam, to bizin temwagne ki personn pa merit ibadat exsepte Allah e Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li mesaze e serviter de Allah subhanahu wa ta'ala. Lerla li rant dan Lislam. Me parey koumsa, mem si nou dir namaz obligatwar, se enn statement sa. Get diferans ki li fer avek mo bizin fer sink fwa namaz ek namaz obligatwar. Inn konpran aster? E parey koumsa mem pou zakat, pou roza, mo bizin gard roza dan Ramadan, mo bizin donn zakat dapre bann kondision, e mo bizin fer haj si mo ena kapasite. Sa se sink pilie Lislam. Kler, bann frer, bann ser, la? Sa pwin la inn kler. Deziem pwin aster. Dan deziem pwin, savedir ki nou pou explik ki vedir la ilaha illallah. Kifer? Parski pa fer nanye. Dan nou kalima, ena zis kat mo ladan. Dan kalima la, ena zis kat mo ladan. Ashhadu vedir mo temwagne. Me kalima la, li mem, li la ilaha illallah, ena kat mo ladan. Sa se premie parti nou kalima. Sa se premie parti nou kalima. Ena kat mo ladan. La ilaha illallah. La vedir non. La vedir non. Ilah vedir maboud. Maboud vedir enn divinite. Maboud vedir enn divinite. Ki vedir enn divinite? Ninport ki kiksoz ki dimoun fer so ibadat. Ninport ki kiksoz ki dimoun fer so ibadat. Ale, donn mwa bann lexanp de bann kiksoz ki dimoun fer ibadat pou li. Donn mwa bann lexanp. Hein? Vedir? Hein? Soley. Apre? Bann lezot dimoun? Hein? Lalinn? Lalinn dan Koran ena. Apre? Hein? Zanimo. Apre? Hein? Stati, idol. Apre? Hein? Tom. Apre? Ankor? Dimoun mem dan Koran. Ena nou nafs, nou hawa dan Koran. Ena nou pret ek nou mwann dan Koran. Pret, bann alim, maulana, sheikh, dan Koran. Ou trouve la? Savedir lemo ilah, seki nou dir la ilaha, sa lemo ilah la, so meaning se maboud. Maboud vedir enn divinite. Divinite vedir ninport ki kiksoz ki dimoun fer so ibadat. Ki li enn dimoun, oubien ki li djinn, oubien ki li malaika, oubien ki li Isa alayhis salam, oubien li Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, oubien li bann awliya, oubien shajara, zot pou trouve dan leson, shajara se pie, oubien soley, lalinn, lezidol, tousala kont parmi bann mabouda. Right la? Me si nou dir, la vedir non mabouda, nou dir pena bann ilah, vremem pena bann ilah, ou ena boukou aliha? Aliha, lemo ilah, sa se est égal à divinite. Divinite vedir enn maboud. An ourdou, apel sa maboud. Right? Aliha, se pliriel de ilah. Sa, aliha, se pliriel de ilah, se so jam. Savedir ena boukou aliha. Me nou, kan nou pe dir la ilaha, ki nou pe rod dir? Ki nou pe rod dir? Non ilah, ki nou pe rod dir an arab? Nou, seki nou pe rod dir, ki nou pe rezet. Ki nou pe fer? Nou pe rezet tou bann divinite. Tou bann divinite ki ena, ninport ki form ki ete. Ki li dimoun vivan, ki li enn sistem ki ot apar Allah, ki li Uzair, ki li Uzair alayhis salam, ki li Isa alayhis salam, ki li Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki li bann awliya as-salihin, bann sin, bann wali, ki li malaika, bann anz, ki li Dan Koran, "La tasjudu lish-shamsi wa la lil-qamari", ni lalinn, ni lesoley, e tout form de idolat. Alor, Koran pe ansegn nou ki nou bizin rezet sa, apre nou amenn iman lor Allah subhanahu wa ta'ala. Ki nou bizin fer avan? Rezete. Savedir tir tou. Zot kone enn ver, enn ver ena delo ladan, devid li avan. Devid li konpletman. Empty li konpletman. Devid seki ena dan sa ver la, setadir dan sa leker la, answit met Allah subhanahu wa ta'ala tousel dan sa leker la. Se pou sa ki nou kalima inn koumans par nafyu, rezete avan. Ki pou rezete? Ki nou pe rezete? Sa premie de la, se rezete. Apre, illallah, se aksepte. Ki nou pe rezete? Tout form de divinite. Lerla ki nou pe aksepte? Non, pa Allah. Zis Allah subhanahu wa ta'ala. Ena illa, illa, excepté Allah subhanahu wa ta'ala. So, lexanp, mo dir, mo ena enn plim dan mo pos. Eski sa ve dir ki pena 1 roupi dan mo pos? Konpran bien. Mo dir ena enn plim dan mo pos. Eski sa ve dir pena kas dan mo pos? Non. Si mo dir pena nanye dan mo pos, excepte enn plim, ki ena dan mo pos? Zis plim, pa dir plim. Pa dir plim, zis plim. Sa se exakteman seki Allah subhanahu wa ta'ala, ena bann explikasion teknik ki nou pa bizin isi, ki Allah inn fer nou rezete avan. Rezet tou bann form de divinite, savedir ma'boud, answit aksepte zis Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Sa se nou kalima. Kler? Ki nou rezete tout form de divinite. Ki nou aksepte zis Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Kler? Aster, pwin nimero 2 lor nou kalima. La mo pe explik, nou ti dir sink pilie. Dan sink pilie la, premie pilie se shahada, savedir ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, mo pe explik sa la. Sa pilie la la. Lot kat la pou vini apre. Ladan nou aprann aster, dan sa la ilaha illallah, ena de parti ladan. Ki de parti? Rezete, answit aksepte. Ki ena? De parti. Rezete. Ki nou rezete? Tou bann ma'boud. Tou bann divinite dan tout form. Ena mem nou prop nafs. Dan Koran, dan soura 25, verse 43, dan soura 45, verse 23, de plas. 25, 43, 43, 25, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ara'ayta", e enn lot plas, "Afara'ayta man ittakhadha ilahahu hawa", eski to pa finn trouv se ki finn adopte zot hawa, zot nafs, kom zot ilah? Savedir, sa dimoun la, li'nn soumet totalman devan so dezir, e enn dezir ki alankont a regleman ki Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne. Kan enn dimoun, dir ou, leta 4 er fajar, leve tou apre, dir, taler kan 7 er mo fer li. Sa dimoun la, li'nn soumet devan so nafs. Li ki ti pe fer lager avek so nafs, se pou li vinn dan masjid. Leta li pa vinn, li'nn soumet. Enn ti mankman, pa fer, pa grav, li'nn fer fajar la apre. Sa enn kou la, enn dimoun dir, "Get sa, mo'nn resi, mo ti dan travay, mo'nn resi gagn sa plim la. Ti lor latab, mo'nn pran li, 10 roupi." Dir, "Pa gagn drwa." "Be, ale, mo pran li 10 roupi, si pou aste nef, li kout 150 roupi. Ale, 10 roupi, mo pran li." So nafs. Sa enn kou la, mo dir, "To kone, enn tigit lalkol dan travay, fet lane la, to bwar enn goze, ki to pa pou sou, ki bwar, to nek bwar li, to ale. Bwar li." Savedir sa dimoun la ki pe arive la, dan sa bann aksion ki mo pe explike la, li pe soumet a so dezir. Me si enn dimoun li vinn esklav so dezir, la sa dimoun la inn adopte so nafs kom so ilah. Parski ilah se ma'boud, ma'boud se lesklavaz, e lesklavaz pou enn dimoun, seki Allah oule avek nou, kan nou vinn enn esklav pir zis pou Allah subhanahu wa ta'ala, li gagn liberasion de tout form desklavaz. Enn dimoun, o moman li vinn o servis pou Allah subhanahu wa ta'ala, li vinn enn, ki apel enn esklav, kifer dan Koran ena lexanp de esklavaz, kifer? Kifer? Kifer dan Koran ena lexanp esklavaz, kifer? ضرب الله رجلا مثلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا؟ Ki kalite lexanp sa? Ki kalite lexanp? Allah dir ena de dimoun. Enn la, ena plizier met. Ki sa langaz? Enn langaz ki nou tou konpran. Koran inn vinn dan enn langaz, kouma nou servo fonksione. Ekout bien sa fraz la. Kouma nou servo fonksione, Koran inn vinn dan sa sertenn fonksionnman la mem pou nou konpran. Savedir lexame, nou konpran ki apel lexame oubien non? Nou osi nou fer lexame, nou osi nou ti fer lexame, nou fer lexame pou rant dan travay, nou fer lexame FSC, FSSC, mo konn kot travay laba, rant dan travay gouvernman. E nou zanfan inn fer lexame, nou madam inn fer lexame, lot inn fer lexame pou rant. Savedir tou dimoun pas par lexame. Li inn al lekol, li pa'nn al lekol, kouma yer mo dir dan Islam, li pa pou gagn lisans si li pa fer lexame. Li peye osi, bannla pou fer li fer lexame, pou montre dimoun kouma li donn rishwet osi. Bannla pou fer li bizin pas par enn lexame, mete, mem li fer, fer li pase, me li bizin rant dan lexame. Lemo lexame existe dan Koran. Parski tou dimoun konpran ki vedir lexame. Tou dimoun konpran ki vedir apre lexame, ena pase, ena fel. Be Allah subhanahu wa ta'ala dan Koran, li koz lexame, li koz tes. Hein? Ena dan Koran tes? Ki zot dir? Tou dimoun kontan ki apel, konpran ki apel zoli lakaz, wi, non? Dir ou sa dimoun la inn sakrifie, mo pe dir ou, enn enn sou li'nn ramase. Enn enn sou, mo pe dir ou, e li pa'nn pran labank lintere, nanye, enn enn sou. Li'nn rat namaz, li'nn rat roza, li'nn rat haj, selman enn enn sou halal li'nn ramase pou li mont so zoli lakaz. Li'nn konpran ki apel zoli lakaz. Li'nn konpran pou mont enn zoli lakaz, bizin fer sakrifis. Allah subhanahu wa ta'ala dir, par exanp, dan soura Zumar, أفمن حق عليه كلمة العذاب أفأنت تنقذ من في النار لكن الذين اتقوا ربهم لهم غرف من فوقها غرف مبنية تجري من تحتها الأنهار. Vi ki nou konpran ki apel enn lakaz zoli, vi ki nou konpran ki apel enn lakaz spasie, dan Koran, Allah koz lakaz, koz zoli lakaz, koz larivier pe traverse anba lakaz. Parski se enn langaz ki nou konpran. Dan Jannat, ena hour. Tou misie kouma trouv enn zoli madam la, lizie la koumans travay. Dan Jannat, isi pa bizin les li travay, bes to regar isi, dan Jannat, Allah pou donn twa li. Selman nou konpran ki apel enn zoli madam. Nou konpran ki apel enn zoli lakaz. Nou konpran ki apel nasha. Nou dan nasha, dimoun la dan nasha. Me sa nasha ki haram la, dan Jannat, Allah pou rekonpans twa. Allah inn koz enn langaz ki tou dimoun kan lir Koran, li kapav konpran. Sa bann ayat zeneral. Ena bann ayat spesialis pou bann spesialis. Parski Koran, li vinn pou dimoun zeneral. Ena bann ayat Koran, personn pa konn so tradiksion, zis Allah. Ena bann ayat Koran, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, linn explik nou. Ena bann ayat Koran, bizin oulama pou explik nou. Par exanp, يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين. Ale, mo lir sa, ki mo pou konpran? Ki'nn arive la? Ki'nn arive? Pa pe kone ki'nn arive. Ki pou fer la? Bizin get enn alim. E ena bann ayat Koran, kot nou tou, kan nou lir li, nou konpran bien. والذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالصبر وتواصوا بالحق. وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Tou dimoun konpran sa ayat Koran la. Tou dimoun dan perdision, exsepte selwi ki adopte kat prinsip. Soura Wal Asr. Tou dimoun konn par ker, sa zanfan la kone, tou ti zanfan kone. Se bann premie soura ki nou montre enn dimoun ki rant dan din. والعصر إن الإنسان لفي خسر. Allah fer serman lor letan, answit li dir tou dimoun dan perdision, exsepte selwi ki ena kat kalite dan li, kat kalite, kat. Gete, mwa, seki mo ti pou advise, ki sakenn li, li pran sa ayat Koran la, li met sa lor so miray, li met sa kat kalite la, e li travay lor sa kat kalite la. Parski si li pena sa kat kalite la, li tom parmi إن الإنسان لفي خسر, li dan perdision. ذلك الفوز العظيم. Bann dimoun konpran bien ki vedir viktorie. Dan Koran, pe dir ki ete viktorie. Zot tou konpran ki vedir vinn ver sikse. حي على الفلاح. Me selman dimoun la pa le sikse. Dimoun la napa oule sikse. Koran pe dir, azan pe dir, حي على الصلاة, vinn ver namaz, حي على الفلاح, vinn ver sikse. Li konpran bien dan dounia ki vedir sikse. Kan zanfan la ena amenn rezilta, li kone vedir sikse. Kan li pas so lexame mourour, trafik, li kone ki vedir sikse. Kan li gagn so sertifika liniversite, li kone ki vedir sikse. Kan dir li حي على الفلاح pou namaz, li pa kone ki vedir sikse. Kouma kapav sa? Ki nou pa dir Allah, mo pa ti konn arab? Nou pou dir Allah, mo pa ti, azan pe done, mo pa ti kone ki li vedir. Ki li pou dir? Zot trouve la? Bann frer ek bann ser, sa kalima ki nou fini ne avek li, oubien nou soz la, ase ena so pwa, so pwa. Ki so pwa li peze dan balans? Kot Allah, ala balans osi, hein, balans. Kone ki apel balans? Peze lor balans. Me zour Qiyama, nou iman pou et peze lor balans, nou parol pou et peze lor balans, nou osi nou pou et peze lor balans, nou aksion osi pou et peze lor balans. Ale ki, mo ti reflesi, nou mousalman, ki nou pe expect? Wi, zour Qiyama, ki, mo dir Allah pou dir, sa bann la ti res dan plinn de papay. Ah, pardonn zot, les ale. Mo pa pou ete. Me إن وعد الله حق. Allah so promes li vre. ولن يخلف الله وعده. Zame Allah pa pou kas so promes. Ki vedir zame li pa pou kas so promes? والذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Sa se enn dimoun ki dan sikse. ذلك الفوز العظيم. Sa se le gran sikse. Kler. Nou'nn fini konpran sink pilie, nou'nn fini konpran la ilaha illallah ki ve dir, aster kondision la ilaha illallah. Ena set kondision. Bann oulama, parey kouma nou dir dan namaz, ena 14 arkan. Nou tou pe fer namaz la, pa vre? Nou tou fer namaz, alhamdulillah. Dan namaz, ena bann zafer ki apel pilie namaz, arkan as-sala. Ki ena? Arkan as-sala, pilie dan salat. Aster pilie dan salat, ena 14. Konbien ena? 14 pilie dan salat. Si mo rat sa, mo namaz pa konte. Right? Savedir, sa pilie la, sa pilie la, si pena li, mo namaz pa konte. Sa dan namaz. Aster, avan mo al fer namaz, sa osi ena kondision. Zot trouve konbien kiksoz ena pou aprann la? Ki apel kondision? Pou ki namaz vinn obligatwar lor mwa, fodre ena tou sa bann kondision la, lerla namaz vinn obligatwar. Par exanp, si enn madam dan so period, namaz obligatwar lor li? Zot trouve? Savedir, osi lontan pena proprete, namaz pa obligatwar. Mem ler namaz, li fini rantre. Zot trouve ki pe arive la? Deziem, enn dimoun li fou, namaz vinn obligatwar lor li? Non. Aster la, la, namaz fajar obligatwar la, aster la. La, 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 aster la. Namaz fajar obligatwar aster la, la. Kifer? Hein? Savedir, kan ler rantre, ler la li vinn obligatwar. Ler la, si nou pa fer li, nou gagn pese. Aster la, mo pa fer namaz fajar, mo pou gagn pese. Samem ki apel sa shurut as-sala. Kondision dan namaz. Eski zot konpran sa la? Tou dimoun pe konpran kler? Ena enn zafer avan namaz, ena enn zafer dan namaz. Avan namaz, pou namaz vinn obligatwar, fode dimoun la li enn mousalman, fode dimoun la li pa fou, fode dimoun la li baligh, fode dimoun la li prop, fode dimoun la li dan taharat, fode ler inn rantre, fode plas prop, sa apel sa shurut as-sala. Bann kondision pou namaz vinn obligatwar. Aster kan li vinn obligatwar, kan mo fer namaz, alinteryer namaz la, ena bann aksion ki obligatwar, ena si pena li, mo namaz pa konte. Apel sa arkanus sala. Nou pou pas lor la apre. Kifer mo pe explik sa kondision la, la, dan nou kalima osi ena kondision. Dan nou kalima, ena set kondision. Sa set, nimero 7 la, Rasoul sallam pa'nn dir li. Li pa'nn dir ena set kondision. Bann oulama, zot travay ki ete, kan zot analiz Koran avek Sunna, zot al trouve ki pou nou kalima, li pez lour dan lebalans, fodre ena sa set la. Ki set kondision apel sa? Set ki ete? Set kondision. Ki ete sa set la? Kisannla kone? Nou deza mousalman la. Pa kan nou pou aprann sa ki nou vinn mousalman. Mo pa pe dir sa, hein. Pa sa ki mo dir la. Fer atansion. Nou pa pe dir, be, nou deza mousalman, ki problem? Non, nou pe dir pou sa kalima la, li pez lour, li bizin ena bann ingredian. Enn dimoun li anvi kwi briani. Right? Li pran lanti pou kwi briani. Aster li pe kwi briani, li pena zafran, li pena zwayon frir, li pena pomdeter, li pena laviann, li pou kwi briani avek diri. Be apel li briani, kapav apel li briani mem. Selman li pena so bann ingredian pou li vinn sa briani voulu la. Kan nou pe dir la ilaha illallah, ena bann kondision, nou kalima, nou pa pe dout personn so iman, inportan sa. Nou pa pe dir personn pena iman. Nou pa pe dir nou pa mousalman aster la. Kan nou fini swiv leson Asraf ki nou pou vinn mousalman. Non, nou pa pe dir sa. Nou pe dir ki sa kalima la, pou li pez lour dan balans, ena bann ingredian ki bizin ena ansam dan sa kalima la. Enn ladan, premie ladan, se lakonesans. Premie ki ete? Lakonesans. Deziem, lakonviksion, sa ki nou apel yaqin. Ena ayat Koran pou montre ki si ou ena shak, enn dimoun li rant dan Lislam, li ena doutans, eski so Islam konte? Hein? Dan Jumma, Saad ibn Muaz, letan mo'nn koumans Jumma, mo'nn aret koze enn kou. Letan mo pe koumanse, Inna alhamdulillah, mo'nn arete. Mo dir, bann la, kouma sa, be la, la. Bann dimoun ki vinn Jumma, zot ena doutans lor Lislam, zot vinn Jumma la, nou bizin konvink zot, ouswa non, zot ena yakin lor Islam, selman zot vinn pou aprann Jumma ki pou donn nou zordi. Diferan sa. Zot konpran diferans la? Si nou dir non, mwa, mo ena, mwa, Islam mo din sa. Ah, Islam to din. Savedir to bizin soumet. Si Islam to din, to bizin soumet. Wi, nou kapav ena bann mankman, tou dimoun ena bann mankman. Nou pa pe dir ki dimoun pena pese. Fer atansion kan mo pe koze la. Mo pa le ki zot al dan lextrem ki mwa mo pa pe dir. Pa fer bann persepsion. Pa fer ki nou apel persepsion. Seki nou pe dir la, premie kiksoz, se nou pe aprann pou nou iman vinn pli for e nou kalima vinn pli for. E kan nou mor, nou mor avek nou iman. Eski kapav arive ki enn dimoun li mor, li perdi so iman? Kapav arive? Fek mo dir mo pe mor la, malakol mor vini, mo zour Allah, mo dir, avoy mwa enn gran merd, mo pa krwar dan malaika, tou sa ki te, tou sa la fos sa, ki arive la? Ki arive la? Mo trap Koran, mo desire, mo dir tou sa la se bann insanite sa, pena nanye, pena malaika, tou sa la fos, nou perdi letan dan nou dunya, ki arive? Perdi iman? Ousa li fer pese la? Li perdi iman, ousa li fer pese? Perdi iman. E prev de perdi iman, prev, pli fasil prev de perdi iman, se dwa namaz janaza. Ki dwa? Ki dwa? Dan namaz janaza, nou al fer namaz janaza pou dimoun ki mor, apel sa dua maghfira. Salatul janaza is equal to dua maghfira. Salatul janaza est égal à dua maghfira. Vedir nou pe al demann Allah pardon atraver sa salat la pou sa dimoun ki mor la. Inn konpran ki apel salatul janaza la? Kan nou al fer namaz janaza, kifer nou pe fer namaz janaza pou li? Kifer? Pou nou fer dua pou li, pou Allah pardonn li. Dan sa dua ki nou lir dan namaz janaza la, ou kone ki nou dir? Ki nou dir? Hein? اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وذكرنا وأنثانا ومن أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفاه على الإيمان. Nou vinn fer namaz janaza, dan sa dua la ki nou pe dir, O Allah, O Allah, si to gard nou lor later, gard nou avek Islam, e kan nou mor, nou mor avek iman. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li oule ki so ummat, a sak fwa ki li fer namaz janaza, kan li pou lir sa dua, pou dimann pardon pou sa mayit la, li reviz so pozision anver so iman, li dimann Allah dua ki, O Allah, tank to gard mwa lor later, gard mwa avek iman, kan mo mor, mor avek iman. Parski si inn perdi iman, se khasara dan akhira. Alor, se pou sa ki nou pe bizin aprann. Alor, bann oulama, kan zot analiz la ilaha illallah, zot trouve ki ena set kondision. Set kondision vedir ki li donn lafors sa parol la, e anmemtan li protez sa dimoun la so kalima. Li protez li kan li ena li. Nimero 1, se lakonesans, zot trouve? Al-ilm. Ena so prev dan Koran tou. Nimero 2, lakonviksion. Savedir, nou pa dout dan Lislam. Wi, mo ena mankman, mo fer pese, mo rat salat an jamaat, mo kapav pa met jilbab, mo met dirouz divan dimoun ghair mahram, mo form lekor pe paret divan ghair mahram. Tousala se bann pese, gran pese. Alor, mem mo ena pese, selman mo ena iman. Mo pa perdi mo iman. Mo pena dout lor al-Islam. Me si mo ena dout lor al-Islam, lerla mo kalima pena valer. Me de nos jours, boukou zenn dan lemond arab, mem dan Larabi Saoudit, inn koumans gagn doutans lor al-Islam. Sa, mo krwar, pe badine sa. Al-Islam la, pa sa ki nou solision, se le devlopman, se ledikasion, se lasians ki bon. Azordi zour, dan bann pei arab. Lerla mem ki bann dimoun inn vinn abadatu shayatin. Ena enn firqa, enn nouvo group ki'nn kre, kot bann la zot fer ibadat pou Iblis direkteman. Sa ki apel Iblis direkteman vedir, ena enn edifis la, alim dife ladan, bann la invok Iblis vini, e Iblis vini, zot fer so ibadat direkteman. Selman mo pa kapav dir zot ki nimero Iblis ki'nn vini. Se ki papa la mem, ouswa so tizanfan, so dada, so neve, pa kone ki, selman Iblis vinn an personn, e li beni sa bann dimoun ki vinn fer ibadat pou li la. E zot kapav rode lor, mo pa dir zot al rod lor Google, pou zot al lir, zot gagn, pa kone ki kapav arive, nou dimann Allah proteksion. Ena bann legliz inn fini kre, apel sa legliz de Iblis, Satan, Lisifer, Lisifer Temple. Dan Lamerik ena li. Right la. Mwa, personelman, mo'nn asiste enn ka divan mwa, enn tifi inn vini pou tret so problem. Tifi la dir, mo fek aster la, mo'nn fer sijda pou Iblis, avan mo vinn zwenn zot la. Mousalman nou pe koze la. Savedir, parmi bann ilah ki ena, Shaitan osi. Dimoun fer ibadat pou Shaitan. Zot trouve ki arive la? Alor, Premie, se lakonesans. Deziem, se lakonviksion, al-yaqin. Trwaziem, se al-ikhlas. Trouve? Ki vedir al-ikhlas? Al-ikhlas vedir fer ibadat zis pou Allah. Ki vedir al-ikhlas? Fer ibadat zis pou Allah. Pli gran prev ki Quraysh Makka, sa bann moushrik e Quraysh Makka, ki ti pe bat nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot ti konpran bien ki Rasoul sallam pe invit zot, zot konpran zot. Selman, zot fer takabbour, zot refiz aksepte mesaz nou Habib sallallahu alayhi wa sallam. So prev, dan Soura 29, verse 65. Soura 29, verse 65, Allah dir, "فإذا ركبوا في الفلك", kan bann Quraysh Makka zot mont lor bato, "دعوا الله", ekout bien, zot invok Allah, "مخلصين له الدين", avek ikhlas. Zot demann ikhlas ke saath dua karni hai. Ki zot fer? Zot demann dua avek Allah, avek ikhlas. Seki mo pe dir ikhlas la. Ki vedir sa ikhlas la? Demann dua zis avek Allah. "فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون", kouma bann la desann ater, zot refer shirk avek Lat, Manat, Uzza, 360 idol. Kler la? Moushrik Quraysh Makka, ki pe bat nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pe donn li difikilte, enn fwa ki zot lor bato, bann gran vag pe atak zot, ki zot fer? Zot rod sekour avek Allah subhanahu wa ta'ala, mukhlisin vedir, zot pa dir, "O Lat, dir Allah donn nou, o Lat, siport nou, o Lat, sekour nou, o Lat, aghithna, ya Manat, aghithna", vedir, "O Manat, sekour nou, protez nou." Non. Bann la fer dua, da'awu Allah, vedir fer dua avek Allah, mukhlisina lahu ddin, vedir avek ikhlas. Ki vedir ikhlas? Direkteman avek Allah. E se pou sa ki dan Soura Bayyina, kan Allah inn dir, li pa finn donn nou lord, nou, pou fer ibadat, eksepte avek ikhlas. "وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين." Allah pa finn donn nou lord pou fer ibadat, eksepte ki nou fer li avek ki? Ikhlas. Ki vedir ikhlas? Direkteman avek Allah subhanahu wa ta'ala. Zis pou Allah subhanahu wa ta'ala. Diriz ver Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. Alor, sa osi enn kondision. As-sidq vedir veridik. Vedir enn dimoun, li pa pe koz manti kan li pe dir, "Ashhadu an la ilaha illallah." Pa'nn arive, pa pe arive. Mwa, mo'nn al get enn ka dan Grand Gaube, enn frer. Mo ale fer enn dawa avek li. Fer enn dawa avek li. Li lir kalima mem zour. Mo panse dan konze 2017, se pa 2018 kan ti vini. Mo extra kontan, Allah fer enn faver lor nou azordi. Nou fer dawa avek enn dimoun, li amenn iman. E ta pli tar, mo zwenn enn lot frer, mo fer enn koordinasion avek li, mo dir li, mo ti al tel, li dir mwa, "Be sa, li gagn 7 an, li ti fini lir kalima avek mwa." Nou, nou ti kapav gagn anbete ki frer la pa, li pa pe rod dir nou. Me li, li pa kone ki mo'nn deza lir, ti bizin dir, "Bann la, be mwa, mo'nn deza fini lir, mwa. Se mwa, mo'nn rate, mo'nn dezobeir, mo pa'nn met an pratik." Li ti kapav dir sa. Non, li res trankil, li refer shahadat tou avek mwa. Veridik kote? E samem so lekontrer, se nifaq sa. Ki vedir nifaq? Nifaq, mounafik, vedir li prezant divan dimoun kom moumin, alinteryer li pa'nn amenn iman. Right? Nimero 4. Nimero 5, se lamour pou Allah subhanahu wa ta'ala. Enn moumin, li oblize kontan Allah subhanahu wa ta'ala. Enn moumin, li oblize kontan Allah subhanahu wa ta'ala. Li pa kapav dir, "Mwa, mo enn moumin, mo pa kontan Allah." Sa dimoun ki dir li pa kontan Allah, ki arive, li res mousalman? Enn dimoun dir, "Mo pa kontan Allah," li res mousalman? Me li lir kalima tou, li pe fer namaz, li pe donn roza, li pe gard roza, li pe donn zakat, li pe fer sadaqa, li pe fer birrul walidain, li pe ed bann dimoun pov, li pe ed bann yatim, bann dimoun orfelin, li pe fer bann dimoun ki pena kas fer maryaz, li ed zot fer maryaz, selman li pa kontan Allah, ki arive? Hein? Zot trouve la? Selman li lir kalima tou. Savedir ki enn dimoun, li kapav li lir kalima e li fer enn bann, seytan fer li fer bann erer, kot li perdi so iman, li pa kone li fini perdi so iman tou. Mwa, mo konn dimoun ki azordi pe dibout lor mikro parey kouma mwa, pe explik dimoun trwa rout, pe explik dimoun la ilaha illallah, e sa dimoun la, inn arive, lapolis inn trap li lor airport ek so bann bagaz, li'nn zour Allah subhanahu wa ta'ala. Ki zot dir? Pourtan ena konesans, konn arab tou, gradie tou, tawhid tou, ayla, hein. Ki arive la la? Res mousalman mem? Zot trouve? Alor, lamour pou Allah. Nimero 6, se soumision. Ki apel soumision? Zot kone, Mo pa kone ki kote, mo krwar Jumma, mo pa kone si pa Jumma morselman sa. Ena enn zafer nou bizin konpran, Lislam, se pa namaz. Namaz, se pilie de Lislam. Lislam, se enn sistem. Lislam, se ki ete? Enn sistem. Esey imazinn enn konpagni bien organize, enn konpagni bien organize, ena manager, ena travay, ena travayer, ena lapey, ena pinision kan pa travay, ena bann bon lanvironnman, ena do's avek don'ts dan enn travay. Ena lalwa ouswa pena lalwa? Dan travay, ena lalwa? Ouswa pena lalwa? Dan lekol, ena lalwa ouswa pena lalwa? Hein? Ena lalwa, pena lalwa? Me kouma kapav dan Lislam pa bizin ena lalwa? Me kouma kapav enn dimoun li respe lalwa trafik lor sime, li respe lalwa di pei, li respe lalwa so travay, li respe lalwa lekol, li respe lalwa dan lopital, kan ariv dan Lislam, non, li ena so swa. Mo lib, mo fer seki mo anvi, get ou zafer ou. Ou anvi fer namaz, fer, mwa mo pa anvi fer. Be lerla pena lalwa? Kouma kapav pena lalwa? Parski Lislam, se pa namaz. Lislam, se enn sistem de lavi. Lislam, li kontrol nou iman. Lislam kontrol nou iman. Kouma bizin amenn iman? Lislam kontrol nou ibadat. Kouma bizin fer ibadat? Lislam kontrol nou tranzaksion. Kouma nou bizin fer nou bann tranzaksion? E Lislam kontrol nou karakter. Li montre nou ki karakter gagn drwa e ki karakter ki pa gagn drwa e ki karakter ki li net. Ena bann karakter net, pena lalwa. Lislam, se enn sistem. Me kan nou vinn mousalman, savedir mo sign enn kontra avek Allah ki mwa mo rant dan sa sistem la. Enn dimoun, li anvi rant lapolis, ki pou arive? Li sign enn papie avan. Ki li signe? Li pou abide by the laws. Si sa dimoun la ti abitie leve 8 er, toulezour li lev 8 er, dan lapolis, dan training school, bizin lev 6 er. E kan fini leve, bizin netway twalet. Li bizin netway so lili. Li bizin netway so larmwar. E li bizin met so kickbox nwar la an lord, ena enn lord spesifik, e li bizin met li dapre lord ki bann la inn dir, e li bizin netway so soulie dapre ki inn dir, e so larmwar, li bizin et instale dapre ki bann la inn montre, e so lili bizin instale pa dapre li, dapre ki inn montre, dimoun la aksepte tou. Samem dimoun la, selman ler namaz, li pa fer namaz. Tou sa lozik la, la. Kouma kapav, kot sa iman la ete? Alor, al-inqiyad vedir soumision a rules ki ena dan al-Islam, ki ena lord Allah ek lord Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E deziem, se aksepte al-Islam. Sa la li deza fasil, nou tou inn aksepte al-Islam. Premie zafer, se nou tou inn aksepte al-Islam, swa par nesans, swa par akseptasion okour nou lavi. Sa se set kondision. Bann leson la, li pou upload pou zot kapav reviz li, e zot kapav dan notes, ena li sa bann ki mo pe dir la. Eski li kler la? Tou dimoun? Kler? Ki ler nou ti koumanse? Eski nou kapav al ankor zis 5 minit? Mo pou terminn enn slide la, 5 minit. Zot tou? Right, 5 minit. La nou koz premie parti nou kalima, linn kler? Tou dimoun inn konpran sa? Sir? Eski la, zot kapav reekout leson la enn zour, apre pas sa mesaz la avek enn lot dimoun? Si ou'nn ariv dan nivo ou kapav pas mesaz la, lerla vedir ou'nn konpran. Si pa pe kapav pas mesaz la, nou kapav pli tar rekontakte mwa, nou kapav fer enn pou enn, nou reexplik li kler pou bann frer. Me si enn dimoun inn konpran la ilaha illallah, e li kapav pas sa mesaz la enn lot frer, li'nn konpran sink pilie Lislam, kouma nou'nn explike, savedir kan li kapav pas mesaz la, savedir li'nn konpran. Right? Right. Aster deziem parti kalima. Right la? Deziem parti kalima ki ete laba? Hein? Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ki, ale, right, Muhammadur Rasulullah. Mo fek met enn post zordi lor Facebook la. Taler la, si kikenn inn lir. Mo dir koumsa, nou mousalman, dayer dan Jumma Al-Mizan, mo explik sa mem, mo ti explik Miladun Nabi dan Jumma Al-Islam, Al-Mizan. Zot ekout Jumma la. Jumma le 23, Al-Mizan, mo ti explik Mawludun Nabi, nesans Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Mo fek met enn post taler la, la, avan Isha. Mo dir koumsa ki nou bien lager. Fer Yawmun Nabi, pa fer Yawmun Nabi. Tou le lane vini, fer Yawmun Nabi, pa fer Nabi. Mwa, mo poz enn kestion, mwa. Sa Yawmun Nabi la fek termine. Ki kantite ki nou, mousalman, nou rapros avek sharia Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dir mwa? Ki dimoun ki ti dan haram avan Yawmun Nabi, Yawmun Nabi inn traverse, li kit so haram? Ki dimoun ki pa ti pe swiv sunna manze, sunna labiyman, sunna dormi, sunna kan sorti, sunna dan karakter, bon karakter, lonette, lefermte, lebravri, tou sa bann kalite ki ena dan lansegnman Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zour linn fer Yawmun Nabi, linn pran enn rezolision limem anver so prop lekor divan Allah ki apartir mintnan, mo pou ogmant sunna dan mo lavi, mo pou ogmant lalwa sharia Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dan mo lavi, e mo pou kit bann aksion ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn donn lord pou kite, mo pou kite. Mo ti anvi enn dimoun vini reponn sa post la, dir mwa, alhamdulillah, Allah inn donn mwa tawfik, mo'nn resi fer li. Pena sanzman. Me ale, ale, nou, ale, ale, zot kone ki pou arive? Kan sa garson la, li vinn dada. Get bien ki mo dir zot la. Ki laz ou ena, papa? Hein? 13 an. Savedir, inshallah, dizon dan 12 an, li pou marye. Kan li, li vinn dada, ki pou ariv sa ti zanfan la, so halat, mwa, mo pa kone, mwa. Sa, zot pa pou kapav panse ki kapav ariv sa oummat dan Moris la, si arive nou pa pran sa kalite leson la, nou pa aprann, nou pa met an pratik dan nou lakaz, nou pa met Koran, parey kouma portab ena so rol dan nou lavi, portab. Nou pa kapav viv san portab. Me kifer mousalman pa dir, mo pa kapav viv san Koran. Si mo pa lir Koran, mo kapav mor, mo leker kapav arete. Ou tande sa? Hein? Atann, dimoun dir, ha? E bann frer, enn mousalman dir, mo pa pe kapav dir ou ki'nn arive zordi, mo'nn al okipe loto, inn anpann, mo madam ti malad, mo'nn al lopital, mo pa resi lir Koran, li pe gagn move latet fer mwa, li pa resi lir Koran. Me nek enn zour, li pa resi trap so portab, ki arive? Me li pou mor si li pa resi trap so portab. Li pou mor, li pa pou kapav viv. Si li kit so portab lakaz pou 2 zour, 3 zour, li pa pou kapav. Li pa pou kapav kit so portab. Mwa mem kapav, mo pa pou kapav kite tou. Allah al-musta'an. Zot trouve? Sa, mo pa pe atak personn, mo pe dir zot, sa se halat nou mousalman. Pourtan, Koran, se pli gran mirak ki Allah inn fer desann lor sa later la. Zot kone ki vedir pli gran mirak? Ki kantite mirak Allah inn fer desann, pran depi Adam alayhis salam ziska Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Ki kantite mirak? Pli gran mirak inn desann, se Al-Koran. Mo abitie dir, mo deza fer leson isi lor mirak, pli gran mirak de Rasoul sallam, se Al-Koran. Mo abitie poz enn kestion, fer koumadir, mo rapel mo ti fer sa dan Goodlands kot Nawaz laba. Right la? Mwa, Mousa alayhis salam. Right? Sa, se asa Mousa alayhis salam. Aster la, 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 la. 2020, zordi le 5 novam, Masjid Al-Muttaqi, Plaine des Papayes, sa baton la, se baton de Mousa alayhis salam. Mo poz li anba, li vinn serpan, mo retrap li, li revinn asa. Ki ti pou arive la? Ki zot panse ti pou arive la? Ena mo trouv Inas nek pe avoy enn mesaz. "Ey, Akil, kot to ete? Degaz, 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 vini. Degaz." Mo trouv Faiz pe dir, "Tanwir, kot to ete? Tanwir, degaz, pran bann zanfan, vini." Asa, Amin pe dir, "Ey, gran garson, to pe travay, kit travay tou, vini." Asa Mousa alayhis salam inn paret. Ti mama ou trouv Top FM, ti mama si enn kou la, Al Jazeera, si enn dimoun travay, BBC, so, tou dimoun inn koumans vini, defonse laport masjid, tou kraze. Sa, seki ti pou arive. Parski mirak e lor la, enn bann jadougar osi inn vini pou tcheke, atansion, Asraf pe fer jadou, bann la dir sa pa jadou sa. Vremem, asa Mousa alayhis salam, ki pou arive? Be la Koran pe dormi la toulezour, vinn lapousier, bann la tap tap lapousier, ramase ale. Pli gran mirak ki sa, sa la, tou sa. Pa ariv nanye. Nanye pa'nn sanze. Nanye pa'nn sanze. Enn Koran ki'nn klarifie tou kiksoz. Zot kone ki apel enn Koran ki'nn klarifie tou kiksoz? Enn Koran ki'nn klarifie tou kiksoz. Hein? Dan Koran, ena tou seki ou pe rode, tou problem ena so solision dan Koran. Li demann selman sa relasion ki nou ena avek Koran la pou nou trouv li. Me demann mwa konbien letan nou donn sa Koran la. Lektir, hifz, konpreansion e montre tou lor la. E anplis pas mesaz tou. Bizin pas mesaz la kan fini konpran nou. Obligatwar pou nou pas mesaz. Pa nou swa sa. Pa swa sa. Obligatwar enn dimoun inn konpran enn ayat, li oblize transmet sa enn ayat la. Se sa Lislam. Lerla ti pou ena revolision. Nou Lislam pa ti pou res dan zouldan. Nou Lislam pa ti pou res lor larmwar. Li ti pou res vivan dan sosiete. Kan bann la demann Aisha radiyallahu anha, an khuluqin Nabi sallallahu alayhi wa sallam, konsernan karakter Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir khuluquhu al-Quran, so karakter se Al-Quran. Ki vedir Al-Quran? Li ti pe marse, Quran pe koze, Quran pe marse, Quran pe inplemante dan nou lavi. Zot trouve ki arive? Alor, kan nou pe dir Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan nou dir sa, ki vedir sa? Ki Allah pe anvi la? Nimero 1, nou kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam plis ki nou mama, plis ki nou papa e plis ki tou dimoun. E sa lamour pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam la, si li ankre dan nou leker, otomatikman nou lekor pou reply a rekomandasion, a linstriksion de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E si nou anvi mezir nou kantite lamour ki nou ena pou Allah ek pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nek analiz kantite lobeisans ki nou ena pou Allah ek pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Mo redir sa fraz la. Si nou anvi kone, mwa mo anvi kone, kouma mo pou kone ki kantite mo kontan Allah ek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam? Kouma mo pou konn sa? Kouma mo pou kone? Kouma mo pou konn sa? Kantite ki mo obeir Allah ek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam est égal a kantite lamour ki ena dan mo leker pou Allah subhanahu wa ta'ala e pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nimero 2, ki Rasoul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Allah inn anvway li pou li montre nou kouma pou nou met an pratik la ilaha illallah. Nimero 2, Allah inn anvway Rasoul sallallahu alayhi wa sallam e tou bann anbiya alayhimus salam, kifer inn anvway zot? Pou montre dimoun kouma pou met an pratik premie parti nou kalima. Savedir premie parti nou kalima se vinn enn serviter pou Allah, deziem parti nou kalima se kouma pou vinn enn serviter pou Allah subhanahu wa ta'ala. Right? Sa se premie parti nou kalima. Sa se deziem parti nou kalima. Premie parti nou kalima, se vinn enn serviter pou Allah. Nou kapav dir vinn enn esklav pou Allah, me pa enn esklav ki fer nou per, non. Enn esklav ve dir, kan li vinn enn esklav zis pou Allah, savedir personn pa pou kapav fer li vinn enn esklav. Kan enn dimoun li vinn enn esklav pou Allah, li gagn liberasion, personn pa pou kapav fer li vinn enn esklav. Ni li pou vinn esklav so nafs, ni so dunya, ni so pei, ni so group, ni so lakaz, ni nanye. Li pou servi tou sa bann kiksoz la pou li al kot Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Aster, Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki ve dir li, li pou vinn ansegn nou kouma pou vinn enn serviter pou Allah. Nou pa fer kouma enn dimoun dir, "Mo anvi vinn serviter pou Allah, mo pou al res lor montagn Sion 60 zour." Li pou vinn serviter Allah? Lerla mem ki kan li pe asize lao 60 zour, enn ti bolom bien kler pou vini, pou dir, "To'nn fini vinn enn Allah ka wali to." Lerla mem ki li bannla pou dir, "To kone la, si to pran enn pla vid, to met la, to pou trouv fri vinn ladan." Parski li'nn al fer enn aksion ki pa finn ansegne par Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe krwar ki dan sa fason la, li pou vinn enn serviter pou Allah subhanahu wa ta'ala, Shaitan pou vinn enn ed pou li, pou ki li devie avek sime de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, pou nou termine, li'nn anvway Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pou nou, e avan nou, li'nn anvway bann anbiya alayhimus salam pou zot ansegn lamas insan kouma pou vinn enn serviter pou Allah subhanahu wa ta'ala, kouma pou fer ibadat pou Allah subhanahu wa ta'ala, kouma pou amenn iman lor Allah subhanahu wa ta'ala, kouma pou fer nou bann tranzaksion dan dunya e kouma nou karakter bizin ete, se Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam so mision pou ansegn nou kouma pou met an pratik la ilaha illallah. Nou demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, ke inshallah, Allah donn nou tawfik pou nou viv antan ki enn mousalman e nou mor antan ki enn mousalman, e ki Allah subhanahu wa ta'ala li pardonn nou pou nou bann pese, nou bann mankman, e nou bann fami osi, nou bann mankman, e Allah pardonn tou bann mousalman ki fini mor, e ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou lokazion pou nou vinn enn sours de gidans. Ki ve dir enn sours de gidans? Ki Allah servi mwa, enn dimoun gagn gidans. Parski kan sa dimoun la, li fer bon, mo pou gagn sa bann rekonpans. E ki Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, li ogmant nou konesans, enn konesans ki rapros nou avek Allah subhanahu wa ta'ala, e ki nou ogmant sunna de nou Habib sallallahu alayhi wa sallam dan nou lavi, dan nou tranzaksion, dan nou karakter, dan nou ibadat osi parey. E tan ki nou pou swiv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pou ena pli boukou barakat dan nou lavi, Allah pou pli kontan nou, parski Allah donn enn lord dan Koran, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni", Sourah 3, verse 31, "Yuhbibkumullahu wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim." Si zot vremem zot kontan Allah, Allah pe dir, swiv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Allah pou kontan zot. Si vremem zot dir zot kontan Allah subhanahu wa ta'ala, Allah dir, swiv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Kan zot swiv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, yuhbibkumullah, Allah pou kontan zot, wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah pardonn zot bann pese, wallahu ghafurur rahim. E Allah li Ghafour Rahim. Zame ve dir kan dimoun li pe fer zefor dan din ki li pena pese. Zame ve dir ki dimoun ki pe montre li pena pese. Zame ve dir ki enn dimoun li pli meyer ki enn lot dimoun. Sa zis Allah ki kone sa. Nou, seki nou pe dir, nou fer zefor pou met an pratik din Allah subhanahu wa ta'ala e sunna de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.